Bosan. Memang bener kosan deh. Hah? Mana kurang pula. Terpa, tetrengan. Radanya aneh berarti ngapok mah. Urusan anak jeung mana ini? Ah bener jeung ini. Apa itu rame nih ya? Ah, main rame euy. Mana ini teh ya? Ini kalau aku mana? Oke, kasarnya. Tarang. Talian tuh Kok kira-kira nggak camplung kan? Kurang kene? Pak? Kurang kali itu kene? Iya. Ya kenapa mau sapet? Ini kalangan paku di dia. Gimana? Dia di dosa. Oh, ada tahi kita. Gonjol. Dia sisi ya kan benar. Alah kan enggak. Jeronya, Pak. Jadi mau wetnya. Udah bola tuh. Oh, kembalikannya mas. Balikan deh ya. Jero euy, tulis keluar. Oh. Nah, ini orang. Kalau iya ya, Pak. Bawa. Coba. Alah tuh. Ah, alusan aja nah, Pak. Coba anak setan urut. Mas. Oh, tahu kan anu ngalah eh. Bos, kemari kurang dituan. Borongkan cek kuingnya. Ah, ini kayak raja lah euy. Nah, Cek ai oge. Keburu hujan. Lu aduknya ya. Masih aja kemari. Sampai kan udah terjadi. Nyakeun dia.